Ааспыт сайын Сунтаарга эрэ буолбакка, бүтүн Саха сиригэр ойуур баһаардара тураннар улаханнык куттаатылар. Арай кыһыммыт суоҕа эбитэ буоллар, арай үлэһит илиитэ тиийбэтэҕэ буоллар, киһи саныан дьиксинэр. Бу түгэҥҥэ биһиги баһаары утары үлэлэспит дьоҥҥо барҕа махталбытын биллэрэн, чиэстээһин күнүн тэрийдибит. Хааскыттан хагалаан күһүҥҥэ дылы 118 баһар буолла. Бу оннотон бу атын нэһилиэккэ буола турар диэбэккэлэр, баһылыктар, дьон сэргэ туран бука бары Хунтаар олохтоохтор бука бары турунаннар бу 118 баһары тохтоттубут. Хаамай главное мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу баһаары нэһилиэнньэлээх пууҥҥа тиэрдибэтибит. Эр киһи үгүһэ уоту умуруорууга, дьахтар аймах ас астааһыныгар, ону кытта араас сиртэн быыһааччылар, тимир көлөлөр, көтөр ааллар кэлэннэр улаханнык абыраабыттара. Быыһааччылар быстарыгар Бүрүчээнтэн Тимофей Тимофеев күнү-түүнү аахсыбакка, сүрэҕинэн-быарынан бэринэн туран үлэлээбитин сылдьыспыт дьонтон илэ истэн билэбин. Бүрүчээҥҥэ биэс баһаар буолбута. Онно бэйэм биэс баһаарга барытыгар бэһиэннэри ыһырттым. Где-то үс сүүсчэ чаас курдук сылдьыбытым буолуо. Сунтаарга 118 баар буолбутугар 2193 киһи туора турбакка түмсэн үлэлээн, этэҥҥэ дойдубутугар, дьоммутугар кыһыл уоту чугаһаппатахпыт. Аҥардас Кутанаҕа хас да өттүттэн баһаар кимэн киирбитин түмсүүлээх дьоннордоох, тэрилтэлэрдээх буолан кыайбыттара. Биһиэ уопсайа август ыйга дылы холобур ити икки өттүттэн, үс өттүттэн диэбит курдук баһаардар кытта нэһилиэнньэ олохтоохторо уонна араас сирдэттэн кэлбит мобилизованнайдар, федеральнай күүстэр бары биһиги территориябытыгар үлэлээбиттэрэ. Ыксаллаах быһыыга-майгыга ыгылыйбакка, дойдуну дьону быыһыы ыстаммыттарга, кыһыл уоту кытта кыргыспыттарга барҕа махтал, түмсүүлээх уонна айылҕаҕа харыстабыллаах буолуохха. Мария Кобелянович Борисов, Саха Сунтаар.